Bu kemge elinge kalandarından Budda tаңаралағы muqtarga sağa jıl ügennän turar keme. Üges bıhıtınan sağa jıl kinilerge 2 nedele ustata belliyetener. Onu sıltaq kınan bu günlerge bihigi ustar bölükbüt büretler tаңараларын jediger ıljittata. Büretlerge sağalgan sağalanna bu tılı tururu tılbastadıqqa maňan öýdien tılbastanar. Bu beliyeken buddistarga bastın ulğan rahiniginan bolar. Sağalgan kemiger kihi onna ayılga saňaty yerkeme ünerdiyen suoltalaq Budda manastyra Datsan diyen attanar. Haqa hiriger Budda tаңаратын jetin tutu oloqtoq büret tаңарahıttara küstaq ohun hallar tuqarı turursuların tümüger 2-10 hallaqqa tutulan ülağa kirbide. Работы шли очень давно, Вот Дандар Лама, настоятель этого храма, он вел работу в 2000-х годов, начало. Поэтому, построили и открытие Датсана было в 2014 году. Тогда приехали гости из Бурятии, которые Хамбалама сам Дамбоюшеев освещал здесь этот Датсан. Ja ol sıltan betle qas gün ayı sassır Datsan manastyrın jete Budda guriatçileriger üyre köte anı nahar. Tаңара jetin heger kirdaqqa 2 seteske ulğan sala bar, je isoňa huda alus jereken. Begini namjil lama onasa nomlama görüstüler. Lamalar hassırdalar ämi uğradı kiniler Budda tаңaradıgar ambastan az berseller ona hatta sümeçi umadallar. Olar kenitten beylerini behenestirin toğran barallar. Budda tаңаратын sürünü öydöbüllerin kepsire bit bollaqqa Budda oloq kenitten össe qasta oloq barıgar itagayer. Bastaka oloqun töhe berdi kütü hanalaq olurğun da karmağanan görön Budda en anıgız oloqun össe tupsaran ühe taharan berer. У нас в буддизме, в традиции, есть понятие такое, как путь бодхисаттвы. Что такое это? Путь бодхисаттвы — это то, что достичь самому состояние, наивысшее состояние, буддовости, можно сказать, да? И тем самым помочь всем живым существам тоже обрести это состояние. Buddistar hassırdattan jekergetlerin tuhugar, üňen sütten baran günlerin sağalırlar. Sağalgan kemiger tаңараға ürün as miniye surullar, üksüger ürün iris, burduk aha onna zefir bolar ebit. Anya Vasilyeva, Pavel Пахомов, Саңа күн Жакускай.